Хоргас шох чор синьере хостре ал хоне техниказе шылды перхэти хайгида санықталырға керек. Бунады ол тоқс шоғархы базы алды иртірілді. Гостехнадзорның асқы саймандаға пөленің бастығы Владимир Амзараков ингбастып керек пішіктеріне санықтапша. Эллері права көзчелер, холды хайгида страховка болзын, тракторның самға алылған номерінде бірде алызығылар алайба түзедігілер шоқ боларға керек. Инспектор идёк чаратқыларына көрше, алындағы тегіліктерінің оң сол сарензар хайди айлендіріл чатқының санықтапша, нода техниканы тұзынды базы табырақ тоқтады зырға керек болып барады. Анаңар тормыстар идёк прайсинерге келістірі болзынар. Бұл сынықтылы репсі тимді тракторларға документіні мұндық берзігі шарир. Прай стын машина оборудованный, компьютер баранды, принтер тоқынче, прай печат болчев. Ну, нойма жоғыл мұнда тока алды. Бұл госпошын түлезің сир жоғыл, аның үшін тұдығы. Асқы сайманды ал хоне техникасының саны 1400 кешетче. Андар тракторлар оларының прицептері база комбайнер кірше. Базадағы ал шөбінде 48 трактор. Пүйін шоғарқа базады шеті сынықталды. Оларының пірселі прайс энергия нандырша. Техас мотырды ешт болып атым, тормызым жоқ. Бір зарқы түтпен сол зарқы бір неделі срок берділер, нанға кері жүгілер болызым. Гостехнадзорның қолында сынықтығы ертіржен өнетін керегілер бар. Аның бол әзенің трактор ызы Чершаянға қайсын өрек ететкенін сенебзерге шәрер, үдек аңындағы дегелектерінің айландырыл жатқанын, база тормыстар қайды тұтыл жатқанын сынықты жан керегілер бар. Шиасқы сайманды олар сағым тұзылын ұлбейін жалар. Андағда болзы тракторны техосмотарға, темнапаларға андығыла ой немес. То лампышка көйбейін де, то тормоз шақсы тұтылын, андығымындығы. Тоймаш имелер сықылап ше, основной тракторға мағыт тоғынап шелер, двигателері мағыт итсап шепс. Алдағы тракторлардың ергілер. Оларына керек сенде тудырға итсе, әлеріне шалсай асқынық немес ақшы қорадырға келесше. Лезіне сығысқан жетпестеріне түзедірге шеті күн берілше. Күйіртінше олар қайды іптік түпшедір техникаларын. Аныңар, но неделі базының сынықтапса күйіртін бір сақчым прашит пестерді шуғыт салдырдар. Ал хоне техникізі болғынны муниципальны пөтіште сынықталар. Асқы сайманды ол 9, 5 апрельді басталып, 15 майды тозылар. Тұзынды техосмотр ертпен тракторны тұзолын чыққын кізі административный нандырыға тұртылар.